lôn tuan mohon kepada seluruh masyarakat Aceh, khusus jih umat Islam maupun non-muslim. Geutanyoe nyoe mulai beuklam ka mulai paphom kota Banda Aceh, tôb lorong-lorong dan rumoh-rumoh hana teubiet luwa. Tapi beutateupeue lé tanyoe nyang tayue tôb-tôb pintoe rumoh nyan kadang-kadang meulimong tan péng. Dan le that-that aneuk-aneuk muda Gampông Barô ka geutijik tah geujak woe gampông deungon hana péng meulimong. Malah keunong dot lom bak jalan kadang-kadang keunong seupôt. Maka lôn mohon kepada pejabat-pejabat geutanyoe, petugas-petugas keamanan yang mulia, bilah pengetahuan kepada aneuk geutanyoe dengan secara baik-baik, nasihat beugét-gét, bahkan dalam keadaan susah dan gelisah di woe gampông. Bahkan le that aneuk muda nyang tinggai di kota Banda Aceh ka tutôp usaha. Le that-that tukang jahit hana péng meulimong. Jangankan tukang jahit, toke sendiri lam keadaan deuk. Bahkan 'oh hat uroe nyoe mantong gohlom na kira-kira tadeungoe berita akan pemimpin pemerintah geutanyoe akan geubantu masyarakat-masyarakat kelaparan. Maka lôn mohon kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, kepada pedagang-dagang, juallah barang dengan maksimalnya yang kira-kira yang wajar. Neupeubloe boh manok yang wajar, neupeubloe minyeuk makan yang wajar. Bahkan meunyoe na keumudahan, tulông bantu ngon-ngon geutanyoe nyang musibah nyoe, hana jeuet geuteubiet rumoh, hana breueh meusikai, teumasok lôn tuan Teungku Imum Gampông. Le that-that aneuk muda jak meungadu bak lôn tuan, hana jeuet lôn jaweueb sapeue. Maka lôn mohon kepada pejabat-pejabat, berilah perhatian kepada aneuk-aneuk muda geutanyoe, karena geutanyoe nyoe na gaji dibacut teusapo trok bak buleuen. Tapi nyang ka tutôp usaha nyoe ka ureueng pajoh gaji, ureueng tu'oh upah bak gob, hana dikeureuja, hana péng. Maka lôn mohon kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, ulôn tuan Imum Geuchik Gampông Barô Keucamatan Baiturrahman seudeh lôn tuan kalon. Teumasok aneuk buah lôn seudeh hana peue lôn jok watèe seupôt hana péng. Maka lôn mohon kepada pejabat-pejabat nyang na keumudahan, DPR, DPR, tolong bantu. Nyoe masa geubri syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala kepada geutanyoe nyoe pemimpin-pemimpin. Maka lôn mohon kepada pedagang-dagang, juallah barang nyang kira-kira nyang wajar meunurot keadaan teungoh musibah. Maka inoe mantong sepatah kata pribadi lôn tuan peugah nyoe isi hati, siteungoh ie mata lôn ro, lôn mohon kepada pejabat-pejabat, tolong bantu kepada masyarakat-masyarakat nyang na keumudahan. Nyang hana keumudahan hana masalah. Mungken inoe mantong sepatah kata bak lôn tuan selaku Imum Geuchik Gampông Barô Keucamatan Baiturrahman, Teungku Abdul Aziz Banda Aceh. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.